E Huife Kerzli und Lichtli, wo geleichtet hend. A so, dass mer's scho vo weit her het kenne gseh. Ganz für sich allei isch es dete gstande, i seinere wunderscheene Pracht. Mängisch han ich mich gfragt, wer echt i dem Häisli tut wohne. Isch es echt der Schmutzli und der Samichlaus mit all seine Leit, wo von det us eis Kind chemi ko besuche. Niemer het es recht gewisst, wer im Knusperhäisli daheim isch. Am besten, ich frage der Samichlaus grad selber, han ich mir gedacht. Denn irgendeinisch in den nächsten Tagen wird er eins ko besuchen. Nein, nein, ich han nicht Angst vor dem Samichlaus. Ich ha sogar ein Gedichtli auswendig gelernt, wo ich ihm gerne wett aufsagen. Ein chli mehr Angst han ich vor dem Schmutzli. Aber wenn mir immer schön lieb gsi, muss man auch keine Angst vor dem Schmutzli ha, haben mir meine Eltern amigs gesagt. Der erste Advent. Das erste Kerzli haben wir schon dürfen anzünden. Und gleich darauf aber ist der Samichlaus und der Schmutzli mit seinen Gehilfen zu eis heimgekommen. Ganz brav han ich ihm mein Versli aufgesagt. Als Dank han ich Nissli und Mandarinli vom Samichlaus bekommen. Dann hat er sein grosses Buch aufgeschlagen und hat manches Gutes, aber auch weniger Gutes aus seinem goldigen Buch gelesen.